Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arjupon ik tha. Tangte lahai kachepajok ta ave, akeraikom ta ave, ningduk meme. Lasi koson jala. Aphan non anta mesen result langvanpi thekthe. Kaita laso kacholangrem, kacholangrem dover apot. Non pen ke neli ahin pen ke pachinidun ke lahenlo. Jongsi laso amonit aphan kelo ba laso amonit aphan lapu ningkan kethom phli beng matsi court pen ba nani pen bail en pen kelo pulo tangte, laso amonit pensi nelitum pangchengdamji, nanglitum adai che-en nangji, lapen Manja thana aphan tame nelitum putekanglo, lapen kedam ladak Karbi Anglong Police aphan kapachini lahenlo, nelitum non pen ke komatne a-osopi aphan kacholangrem kedo pulo tangte nelitum methangsi ingsaiji, lapen nelitum akangsai along ning angbong ning chejokdun longle. Ko-an lone aron pini angbong pen, ko-an lone aron kepado, isi kali, hini kali, POCSO Act, rape case, kopi pi lone aron nangklangbomlo. Ta laso kangton, laso a-rape case, laso kacholangrem non anta ingtontelang. Lasi itum chetherak meme, Karbi Anglong along ke kaita ibang, kaita bang pen angtan pen kevang atumsi nangkeja pini jo kedamtang itum ingjir aphan tame emethang amonit pen nangchengthudetlo. Lapen lapen aphrang ta ko-an emethang amonit atum ta charlidunbomlo. Lake malo pote bang akhei bang pen, lata bang akhei chot kali. Hu konat lone pen kevang, ladak Karbi Anglong along angkur aphelong kave pen kevang atumsi cholangrem tekangpo, lason nangpinchongbom. Lasi non pen ke nelitum ke ladak Karbi Anglong along ke lason karjulong pulo tangte nelitum methangsi chingsaiji, methang a-Sixth Schedule aron do, methang a-customary law do, nelitum methangsi chingsaiji, police atum nelitum aphan nangpasiksak longle, lapen ain kanun aphan nelitum nangpasiksak longle, aron atum nangpasiksak longle. Acha sir, anke pini kopai kelangno ilitum angjir, pini lapuson kacholangrem along kopai kelangno pen kephodunlok angjir amen kopulone? Amen abang neli disclose klelo, athe alangli under pini lang, minor lang. Lasi alangli so ke thangta chinine. Statement ke lasi kachipilo, alangli thana aphan, police aphan kepachini ke lahenlo, neliphan hem pen nangsanpon thorthorsi, hu habit nangpondet pusi alangli chethanlo. Lasi lapen asonthot, oh, lake phasi pivek nang laso amonit aphan ke. Laphan ke vekvek nang. Phamri pen vekvek sir, nang anke laso la amonit ke. News 7 North East kelang arat atum aphan nangli ahin pen, kopine alangli kepho kesungdet non akopai kelangno atum aphan sorkar pen pini ahem asor pen ba la kesung kephovek amonit aphan, ahem ingjir aphan kopine kerap nangli ahin pen kopine kipuji do ma? Abinong et abang ke aron ateng pen kangsaiji pusi nelitum aphan non nelitum aphan sir ladak Diphu pen DSP sir abangsi nangchechaklo, lapen alang abang pulo POCSO Act under pen isi a-compensation kipi do-i pu la tame piponpo. Seta lahai le pi setame halaso so akai ke kephalangno tekangsi kedolo apotsi. Pan ko pini arni nangtum aphan report longlo ma lason, postmortem report lapen labangso kalitang alangliphan, kepatsi atum aphan. Pini arni an sitame longlelang, pini pen nithom an kechoklo, ladak thana atum netum an nangchaklo, nithom nangji pulo mati, lasi nithom an choklo sitame pini arni an sitame jo. Kepatsi amonit aphan an tame nanglongpi thekthelang, lasi atum ke pini kelongvek nangpo, laso amonit ako kelong nangpatchipivek, pachipivek, laso amonit aphan komat sita pachipi ma lang, pachipivek nangji lapen longpik nangji. Netum ke lalo lapen neli bang achisong. Arleng non bang ason non. Komat sita pachipi ma laphan ke pachipivek nangpo lalo neli amen ke. Pini arni an sitame jo. Thana pen sitame report netum aphan. 15 days an nangji pu pini an sitame netum aphan report netum aphan. Postmortem a-report sitame longlelang. Lasi netum aphan prapjin ta laso report aphan laso round. Lapen la komat sita kepachi ma laphan la pachipivek. Lapen aphan longpivek oi. Nang jong nang longpi pute ladak police ta nangne, Assam a-police ta nangne, forest ta nangne, netum aphan ajat ta nangne. Ne hem asor ke meeting kedo ta si ke, hem kachevang me si ke chi komat si kepachi ma lasi. Komat si nangpachipi ma la nangripivek oi Karbi Anglong atum Autonomous Council pini arni an ta kopisi kangsamrilo. Pini arni an ta kopisi kedo ajoilo. Ne sopo ta bi-ek lang, neke ningkan kethom pen lang, koson ne chala lapo. Ne sopo ta bi-ek lang. Nephan pini arni an ta nephan tang kirap avelo ma. Lasi CEM Tuliram Ronghang nangpi apotsi nangkangsamrilo. Lasi nangvang hala ta netum achisong along paledun ra. La komat si kepachi ma laphan netum aphan nangpalongpivek hala pen. Pasi nangpipivek oi. Netum aphan ningduk ning-oi nangkepatot. Koson netum aphan. Laso apotsi ningkan ni ai lagi lapen ningkan longvek nangpo nangpachipivek non. Pachipivek non chon ni chon oi. Anlo lam ke. Karbi Anglong, TV9 News. Kedamtang niphai 24 aningve, Charlitang Robert Ronghang, Golaghat District kachihoilo ladak Karbi Anglong lo, Karbi Anglong lapen Golaghat adak along, Golaghat District pule pudet ta choklo. Halaso along, Robert Ronghang alangli apran kedam along, je pangthek thekthe atum apran armudet aphuthak nelitum dak Duarbagori Press Club klembangphu lapen nelitum aklembang atum hadak paledun pen halaso ahut je news ke-en ahut je haladak kachetong arat atum aphan karju ahut je ahem asor aphan ta kepachini aphan lapu karjupon ahut halaso karju ahut inut banghini atum abang halaso a-comments along je halaso karju pen haladak kethakdun pilo nelitum aphan arjunon, hapule arjumon ko halaso inut banghini atum kethakdun do sitame halaso akechokche kethang ave sitame laso along inut Karbi Anglong Autonomous Council along klembangphu mate non kechobom EM Surjya Rongphar alangli neli alangliphan la-an a-comments togi pu alam nelitum pudamde lapen alangliphan monthidamde. Sitame alangli keklem kedam je mesen je jutang jubat lapen danglok social media along sitame alangli keklem kedam kemesen asonsi nelitum theklong. Sitame lason a-comments piji pu alam abang nelitum chinidamde. Sitame alangli lasonsi pulo ye ingcham a-reporter lo pusi alanglitum halaso ahut kipu. Lasi laso kipu abang ke alangli chokchepiklo pusi nelitum Duarbagori Press Club pen ke alangliphan jongdamji. Lasi alangli lapu ke pudunde nangji pulo. Athe alangli inut EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council along alangli kechari abang pu pute alanglitum ye keduk kesung along alanglitum kerapdam kachepaduk along alongsi alanglitum abang ke ahirjume si pidun nangji ma pusi nelitum abang ke kemathadam. Lapen alangli lason ma comments abang ke pipedet si me pu abang. Athe haladak Karbi Anglong la press atum le haladak ledunde pute kosonsi birta aphan ke kepacheng, kepangdak thekpo ma. Ye haladak public atum dolo, ye police atum ta nangle tong thekthelang. Sitame media atum abang ke ledun alo. Ledun-et pen haladak news ke aphan kepangdak ahut ye lason alam nangkepudun pu abang ke nelitum Duarbagori Press Club abang ke pen abang ke alangliphan sitame diya nangchoang nangji pusi nelitum ahin pen ke alangliphan sodak pen pupon pachinipon pusi nelitum ahin pen abang ke alangliphan pachinilo. Oh, kardom Karbi Anglong arat do-an, aphrangsi nangtum kadokave nelitum news kelang lapen birta kelang do-an arat nangtumphan kardom pajirlo, lapen nelitum Duarbagori Press Club kadokave dak president, secretary lapen kadokave member do-an pini kachingrum, labangso alamthe nangtum rat atum klardak pen chini nangji, labangso alamthe thanthe aphrang nangtumphan Duarbagori Press Club pen kardom pajirlo. Kardom. Lasi kenangsot nelitum pini tongsekot pen press meet kedo nangkok mate pherangke amei kedo nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang tarik 14, 24 aningve, halabangso aningve Golaghat district lapen Assam, Assam lo Golaghat district lapen Karbi Anglong, labangso chehoinot along, halabangso adim along itum Karlitang Roel Ronghang aphan baji 8 apor alangphan apran armutdetlo. Lasi labangso pen itum aphan tongsekot pen birta nangpale pen ajok itum Duarbagori Press Club atum pen kadokave itum methang ahem chi-o pen dunlo. Labangso kedun pen itum hadak news enlo. Lasi labangso news enbom ahut athe ke hadak kadokave arat aphan ta itum konat pensi kedam, konat pensi kevang, lapen kopi koson, la klardak alam kachini aphansi nelitum news enlo. Lasi lapuson ahut nelitum news enbom ahut hadak nelitum logo pen keton do. Labangso keton ahut abang ke hala ahem asor abang ke kachiruloklo. Setame lapu atum abang ke kaprek aporial atumlo, arong arong asor lo, lapen hapu ta arong asor lo. Amatsi arong asor aphansi arjulo hem pen ko-an aporsi kebar ma, ko-ansi kedam ma, la detail kachini aphan itum arjuponlo. Labangso akarju ahut je logo abang jitia hala ahem asor anggen purichit. Mane rat atum chini nangji pulo lahenlo ahem asor lo pu rat atum chini nangji apotsi nelitum dak logo pen nangli paklang nangkok. Laso apor ahut labangso along nelitum aphan comment nangkepidun do, akehai Surjya Rongphar, alangli ke Medicare EM lo, Karbi Anglong Autonomous Council lo. Lasi alangli nelitum aphan pu je alangli jongvekve, kejong ta reporter atum ke aphu tarlok ave, lapen reporter ingcham pusi nelitum aphan nangkepu. Lasi labangso alam nangtum Karbi Anglong arat atum ta nangtum munthi tha, labangso alam mesen ma, hengnodak ma, nelitum aphan nangkepu jumesen ma, junodak ma, nangtum rat atum ingsai non. Seta nelitum kachini ateng pulote ilitum ke, nelitum det lapu kali, reporter pulote India along kedo-an reporter aphansi reporter pulo. Lasi alangli reporter amajakong lake nangtum rat ta chinilo, four pillar. Labangso alamthe nangtum kadokave ta chinilo. Lasi lapuson nelitum aphan nangkipu abang ke nelitum ningdukpik, nelitum Duarbagori Press Club det lapu kalilo, nelitum media atum an, reporter atum an abang ke ningdukpik. Lapuson apotsi nelitum pen sodak pen kepachini akehai Surjya Rongphar, EM, Medicare EM, alangliphan nelitum jasemet nelitum kipu abang lahelo, alangli aling pen setame alangli je amethang rat aphan alangli chipubirvek nangji lapen reporter do-an aphan lake alangli chipubirvek nangji. Atheke reporter atum ke aphan ingcham lapen aphu tarlok ave pu, nelitum ta aphu tarlok ave pulo tangte nelitum ta kopusi klempo. Lapen nelitum aphan kadokave chini. Nelitum jongsi news klem nangji pute ko-ansi porhi nangji, ko-ansi nelitum ko-ansi klemji, lapen konatsi nelitum charli nangji, la kadokave nelitum along tame do. Lasi nelitum ta kedo apotsi nelitum ta keklemlo. Jongsi nelitum hala kachiruvek aphan nelitum karju pute la nelitum adai ta kachok. Ako arjuje ta heno isi abang arju nangji, ahem asor chiniji mati. Roel Ronghang kedam konat, kadokave detail ta ahem asor chiniji, ahom kaprek ahem atum ke chinine ke. Setame nelitum arjuje ta heno nelitum aning aduk do pu nelitum chini. Laso apotsi nelitum ningduklo. Lasi pini nelitum Duarbagori Press Club pen alangliphan choningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame, alangli setame, alangli team, alanglitum aphan, alangliphan chipare tha, lapen than tha, lapen pachini tha, labangso abang ilitum Karbi Anglong media det lapu lo. All India a media aphan si alangli reporter aphan si alangli kejong apotsi alangli diya chohang vek nangji. Lasi nelitum ke choningrilo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.